jakiej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej się koszkowie śpiewają. Czy ptaszkowie śpiewają? Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie. Idziemy! Co nie idziemy, stoimy! O jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się spierali? O jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg dał, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu się śmita? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu żeś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, co starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Łonoju, łonoju. Pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Łonoju, łonojoju, łonoju, no joju. Źle, no bo jest dwa razy, tak. Trzy, cztery. Łonoju, łonojoju, łonoju, no joju. Szły raz drogą trzy kaczuszki grzeczne, że aż mi było. Pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Łonoju, łonojoju, łonoju, no joju. Na spotkanie tym kaczuszkom dwie znajome wyszły. Pierwsza z krzaków, druga z sieni, trzecia prosto z Wisły. Pierwsza z krzaków, druga z sieni, trzecia prosto z Wisły. Aż jeszcze jedna idzie bardzo wesolutka, idzie sobie, podskakuje, a ta druga smutna. Siadł wszystkie na ławeczce, tym dziewiąta krzyczy. Pięć nas było, a jest osiem, kto nas wreszcie zliczy? Na to mówi jej ta trzecia sprawa bardzo trudna. Wyszłam pierwsza, przyszłam szósta, teraz jestem siódma. Wyszłam pierwsza, przyszłam szósta, teraz jestem siódma. I nie mogę się doliczyć, nic nie wyszło z tego. Więc do domu chodź, do kaczki wrócimy gęsiego. Więc do domu chodź, do kaczki wrócimy gęsiego. Łonoju, łonojoju, łonoju, no joju. Trzy, Jo, biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, a to szlafrok paltomaca. Skandal, krzyczy nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Łonoju, łonoju, kotka na pół na kanapie, wszędzie szuka parska sapie. Szuka w piecu i w kominie, w miesięczusze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazło się, okazało się, że nie ma na własnym nosie. Nosie, nosie, nosie. Łonoju, jo, jo, ho, łonoju, jo, jo, jo. Pamiętam, zawsze stała na toaletce obok lustra, w białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona. Nóżka nudziła się wśród bibelotu, kurz wyłapując suknię złotą. I tylko z domu perski dywan czasami puszczał perskie okoczka.
saskiej porcelany. A my serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śliła, że dla niego tańczy, a on kratkiem bił jej brawo. Laleczka saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani. Nie siostrą była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka z saskiej porcelany, maleńka śliczna, pozytywka. Lecz jakże kruche bywa szczęście, nietrwały w świecie z porcelany. Złośliwy wiatr zatrzasnął okno i książę rozbił się na amen. I znowu stoi obok lustra na toaletce całkiem sama. I tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Laleczka z saskiej porcelany, choć miała bladą jak pergamin, na zawsze odszedł ukochany, a ona wciąż tęskniła za nim. I siostrą była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka z saskiej porcelany, maleńka smutna, pozytywka. Do doktora ogrodnika przyszła gruszka. Ja doktorze chcę być szczupła jak pietruszka, chcę wyglądać jak modelka, wydętego nie wiem brzuszka. I chcę buty na obcasach mieć na nóżka. A dlaczego gruszka chcę być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być jak pietruszka? Próbowałam 100 sposobów bez efektu, nie potrafię się uwolnić od defektu. Brzuszek wcale się nie zmniejsza, a jestem coraz cięższa i zajmuję na gałęzi więcej miejsca. A dlaczego gruszka chcę być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chcę być jak pietruszka? Rzekł ogrodnik, mądra gruszka, dumna jest ze swego brzuszka. Wszystkich męczy zapachem i aromatem, nic nie wolno mieć zatem. Będziesz taka, jaka jesteś, chudej gruszki nikt nie zechce. Bądź świadoma swojej wartości, niech to się nic nie zdrości. Rzekł ogrodnik, mądra gruszka, dumna jest ze swego brzuszka. Wszystkich męczy zapachem i aromatem, zatem. Będziesz taka, jaka jesteś, chuda jak gruszki, nikt nie chce, bądź świadoma i wartości, się zdrości. A dlaczego gruszka chce być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka?